Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ili nitsikemle, kawajibu ni horedjei ho mdjini. Baada ra waswili nele tanga ramdzihe mwanashe watru, mwanashioni wahatru, mwana wahe Markaz, Abdurrahman. Mtrume swallallahu alaihi wasallam ngurisomesho ka اذكروا محاسن موتاكم, na mvumbuwe ze ndjema zaho owafu wahanyu. Haukana made namna surati Yasin yaamba, hamba ukaya heni mwanadamu wontsi pia ngudjandzishiyo namna ya lazimu maudu eka hafu yadje yavumbulwa. Mngu waye nde yahamba mwe Qur'an ukaya ngwandzihao, malaika ngwandzihao izo rifanyao, ngwandzihao neze athari zahatru zihentsilwa zidje zidosomwa duniani. ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. Mana nafanyi mna direct woyi, nisheleze mbapvo wanama, na udjeshelezi ze nafsi yahangu, nde yatrende. Ukaya ri, e mauti wiyo, yo mauidha. Sha mongoni mwe ze ndrongoo ikao ndo zasababisha nifanye windji wa subira hata ni sara hata nifanye direct yinu, ili wanashe watru waelewe ukaya pvanu mdru mdru haziye udjo ubaki mwana mtiti hafu. Mongoni mwe ze darsa harumwa e markaz yahatru yinu, karidjatsoka ntsi ha usomesha wandru e Qur'ani ili ripange makari basi. Sha rika ntsi ha usomesha wandru, ha ulela wandru harumwa e imani, na udjuwa Mnyezi Mungu. Kakuna udjo usoma Qur'ani ikhlasan lillahi, kakutsudjuwa Mnyezi Mungu. Kadhalika, ze nasaha zoka zirantsi utolwa heni mdru ikao ye udja mwe markazi yinu, ngudjo zitolea ushahidi, wakaya rihana dauru khasa ya nasaha. Ngapvo wakati wahiya darsa yambwao as-sulukiyat, ndo mdjibaliyo. Namna qari ya lazimu yadje yadjibaliye, mdru yemwona, mdru yahisi uka kweli wala qari al-Qur'an. Mwanazioni hangu, ngapvo nusu walo wa ndini pvanu ngwadjo zitolea ushahidi. Haukana ze nasaha zoka zirantsi utolwa ili e qari mwana yapangiwa ha imani rangu kabla ya uka qari, sha nge bidiyo yapangiwa kimalezi. Basi, e mwananyasi Nabhan haka mongoni mwa wana waiva kimalezi. Basi, tsambilwa hadisi juzi, ikao akahamaniwa mbapvi ni fundi wahe. Yako, ya mwandzi harumwa e markazi, ikao ndo ukudu wana de naye, heni usiku yadjao, yudu wana de naye. Kadjafanya dja mafundi wandru djina ka wadjodjo humpulilia o wana. Sha imwa e fundi wawo wo ye hudu wana de naye hambe hashiona, hadja kantsi de naye hasomo ba. Ba ngamwonao eze video ikao ndo rizisisao, eze ntsu zinu, fundi wahe uwo, mwanama Afif, ye de yakantsi djuma uzifanye ze video izo, ili rishinde rihentsi athari yaho wana wanu, maudu zidje ziwafayi. Maudu, wehuwa sha wahundre ndrongoo zambiyo wana hawo ka Mnyezi Mungu hawaihana muo, wadoneso wana hawo ka ngala bande namna nakaya. Uka pvanu, ngapvo si rahundra khawasi, ndziro ratsuono wabaya hatru. Rafoto, razila ndjema ikao ndo wakozifanya. Leo Mnyezi Mungu hadjaaliya ye teknoloji inu idja. Sha ngarishinda weze ndrongoo zinu rizihentse. Sha tsongeza leo ridjuwa Abdul Basit. Sha tsongeza leo ridjuwa Uminshawi. Sha tsongeza leo ridjuwa Sheikh Said Mutawalli. Ndapvo pvwahantsilwe ze tasjili zahawo. Kadhalika, rilanse barnamaji ya tasjili ya uhantsi arshivu zaho wana wanu. Ili hindri, maudu wadje wadoesheleya, maudu wadje weshelewa, maudu ili rihundre namna yokaya rendjeze zaidi, eka ikao ngokantsi udo djona namna ikao ndo waka djana, ngodjo do sheleya ili wa avancer zaidi. Basi, mongoni mweze owema wahe mwana woyi, Mnyezi Mungu ngudjo hudjaanlia ko pvahanu liyo nga harumwa eze mbepvo, uka Mungu waide yahamba ukaya, ngapvo wandru ikao eka wafu, ze mbingu zo kazilili. Yapvo karele oke ze mbingu zo kazilili, ya contraire ya yapvo ze mbingu zo udjibiwa, ka ngapvo wandru ko kawalawa ze mbingu zo udjibiwa. Hapvo za roha, zatolwa mndru wa pewu, yalo harumwa ontsini mwaye. Sha ngapvo wandru ikao eka waroha, بكت عليهم السماء والأرض. Ze mbingu zo ulila. Hama de mwanashe watru woyi. Ele mbingu lishandji mvua. Muda la hadhwa iziya. Ile kwanza nese rahma. Uke malaika washariki harumwa emadziho yahahe. Mongoni mweze alama za mndru mwema. Mongoni mweze alama, emwana woyi, yehidja shioni, tafauti na baadhwi ya kitoto, yehidja shioni ya babuhe, ya karumwa hila, ya sakariha, yehidja ndo pvahanu yakantsi. Ndo pvahanu yakantsi, mtulivu, masha Allah. Mpole. Na mongoni mwe siri yakana emwana woyi, eze aya ndo zandza haku, aya zivumbwa hufa. Yo mongoni mwe siri nkuu yakana emwana woyi. Basi, eze ntsu rakanazo, fundi haka mani ya mbapvi, hadjidéplacer hata hasihi, homdjini, yadje yamwone fundi wahe yamsamihi. Eya kohambia udjo ntsaha samaha ndo, kapvatsi yaniruma, ndami wami ntsono kaya, ntsutsaha hasa uke mani nami. Dja ntsahe samaha, unisamihi. Fundi hambia wakati usamihi. Ila de, rambe de djumwa, fumontsi. Wenda harumwa tilawa yaka Salimano pvo masihu, fumbili wadja shioni. Basi, efumbili baada ya hadja, tsimtsengeleya bona bahaye hutwaliya leo, basi twaliya bo fundi. Ha unyenyekevu, ha tawadhu, ha adabu, tsitwaliya bo fundi. Basi, wandru wasomo, wandru wasomo. Yede yatrende yakantsi opvo hiri dju, yalauze zombo. Ikao ndo zakorumilwa. Hadi henda yakantsi. Basi, waka baadhwi ya wanazioni ikao wakati wasomao, tsi ndo ndjiya ho fukoni ne kantsi, karibu naye, hapvo nadjuwa ka ngapvo wanazioni kaye, aso eka ngamsomo, eka ngwasoma ngwaniona waduka wahara. Basi tsi ndo, tsende tsikantsi karibu naye namna iyo. Naye hakantsi namna inu hasiseshe hitswa ngutwaliye ze aya, ngamwisho yapvo yatwaliyao, ye aya inu nguiredjezo. ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق. Subhanallah. Aya inu nge djuma huiredjeza, uke ikumtaabisha kadja koshinda ya irengano. Kadjuma huiredjeza. ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق. Weredjei harumwa emaana yahe aya iyo. Oko hahe dju ndo ridjo uredjei. Na ula ndo usiku wadjo kodja fanya ajali. Zo utosha. Zo utosha ike ibra, ike msomo. Baada yapvo, na pvala mi ngamrengo kazi ila ndizo ikao ndo yabidi yazisome. Wakati towa tilawa sita. Zende zatwaliliwa, heni mndru yatsungu iyo ikao ndo yarenga, yadje yasome. Ila ndiyo yeye yaitsunguwa. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. Iyo utosha. Uka eze ndrongoo za ghaibu izo piya ye uzidjuwa Mnyezi Mungu. Ehe, eka pvala haka hazidjuwa ka ngufa usiku uwo, ngamwamini. Eka haka hadjuwa, esa hadjuwa ka hafanya zaidi rahana pvala. Sha, e aya ya mwiso, ze aya mbili za mwiso ikao izo hazisomo, wallahi keka hwangalie video tsi sisi pvanu, eze aya mbili za mwiso ikao yeye yazisoma, subhanallah, eka humwangalia, ye tawadhu, no unyenyekevu wakati akosome aya yinu, وهو الذي يتوفاكم بالليل. Mnyezi Mungu hakandza onese ukaya yeye nde uko humfishani ye masihu. Iwakiya hafariki djana masihu. ويعلم ما جرحتم بالنهار. Mnyezi Mungu ngudjuwa izo ikao ndo mwazidjirise mitsana, ngudjuwa izo ikao ndo mwafanye mitsana. Ye ajali imhundro mtsana. Harumwa saa 8. Haka harumwa ndrongoo za kheri, ritimizi ho soma ye Kur'ani, ye nde wa mwiso yasoma. Baada ratimizi, tsiwa hantsi, tsiko wanika nasaha, na mongoni mwe nasaha nawanikayo, subhanallah, subhanallah. Na re Mnyezi Mungu, wakati ratimizi ho soma, tsiwambiya kwana mkentsi, ba ngamina nasaha, nandzo nimnikeni nyontsi piya muhimu. Tsiwa hantsi dauro. Tsiwa hantsi harumwa roho ya namna iyo. Tsiwambiya ke ze video zinu ngarizifanyao ha faida ya hanyu. Ha faida ya hanyu. Ha pvili tsena ngarifanyao ze video zinu, وما تدري نفس بأي أرض تموت، وما تدري نفس ماذا تكسب غدا. Makalima yao tsiwambiyayo, o suku iyo wiyo yadjo kodja fanya ajali, subhanallah. Tsiwambiya kayenye, kapvatsi mdru udjuwo e ngodjo kofa ndi, e ngodjo koparwa ndahu, e udjo kofa ndo maudu. Basi karifanya mba ndrongoo ikao maudu mdru ye hifa, ngedjo uka sibabu mdru yadweshelewa yeze ndjema zahe yafa. Kumbe pvala, ngarirongozao mwanadamu, ikao déjà sa handzi wa mwela Lauhi Mahfudhu ka ngudjo hundre ajali o suku ila, yadje yake maiti. Subhanallah. Subhanallah. Ila nde 2000, harumwa safu kare, saa 8 kamili, ritimizo mkontsi, tsiwanike nasaha, tsiwambiye zandzo natsikandza nimwambiyeni basi. Mweshelee uka وما تدري نفس ماذا تكسب غدا، وما تدري نفس بأي أرض تموت. Basi mdru nadofanya mba ndjema, mdru nafanye ndjema, mdru atsidharau. Mdru atsidharau ndjema. لا تحقرن من المعروف. Utsidharau ndjema. Ba kutsudjuwa e ndo, e udjo koparwa maudu, e udjo koparwa leo ndo, e udjo kofa maudu ndahu, e ngodjo kofiya ndahu. Makalima yao tsiwambiyayo, subhanallah. Tsiwambiyayo makalima yao 2000, saa 8 kamili, tsamba kana mdjuwe mrohe ba ngasi wakati mdziro, ngasi wakati wa Ramadhani. Waroha. Tsibaki shioni, amprépare ndje mroha. Saa 8 kamili ndo waroha, saa 8 na dakika 20 tsirudi tsiparwa ni mnashioni yakadena oharumwa ajali iyo, hana babu furifanya aksida. Saa 8 na dakika 20, tsangaliye lera. Saa 8 na dakika 20, bimaana pvo wafanya dakika ngapvi ho waswila. Pvo kwadja wawasili mavinguni. Kwadja hundra mavinguni. Wawaswili baina ya Mvuni na mavinguni. Place yambwao ndo pvamba Bawaladi. Wandru wa Mvuni ngwadjuwao pvahanu yapvo. Mna virage ikao eka hula Moroni ngohe, mna virage wate mazofera, wo handza undjiye kote. Pvo pvwadziro ndrondrondro. Wafanye ajali yapvo. Basi, wakati naparwa na Sihel Maruf, enamna nda namparisa, la ilaha illa Allah, alhamdulillah. Angalie ze ndrongoo pvala, alhamdulillah, fanye scanner. Sha toujours makalima yala ngatsongo unihe itswani, وما تدري نفس ماذا تكسب غدا، وما تدري نفس بأي أرض تموت. Zinu zinu tsuko warongoza pvaha. Tsayinu ajali, tsayinu yumbwa. Alhamdulillah. Yapvo, enasaha yinu tsika ufanya kusudi, ndapvo natsoko waswili Mvuni. Sha ika wajibu, baada ya mswaliya, horedje Mvuni, nasaha yinu ika wajibu niyetowe. Amana. Ridjesheleze hasontsi piya. Ridjesheleze hasontsi piya. Ba sina sahau, si binadamu sina sahau. Ngaridjo ridzihi mdru pvala, roha pvala ridiwaza, ridiwaza, rikamba pvala karidja parona mandrongoo. Oke, inu ibra, harumwa mwana woyi. Eze Kur'ani zahahe leo, heni mndru yakana Kur'ani yahahe pvahanu, harumwa e konti yahangu ya TikTok, harumwa e konti yahangu ya Facebook itolwa. Izo ndjema ya hantsi. Ewe mwanashe wangu, ewe mwanamshe wahangu, waheze video za TikTok, upvayo nayi, udjizinisao, e Ramadhani warenga wapvishiliya wa utoka swida baada ya Ramadhani. Maudu we hifa, wandru kwana utowa video tsotsi ndizo. Wandru kwana utowa video tsotsi ndizo. Ngopariso mwanamshe hafu. Basi wandru ngwatsahao, wandru ngwamdjazao makopa hata ila namna utsoka wabaye namna yapvaya. Zila utumu, apvo kapvatsi za ubaya makopa, ka wandru ngwabayao ye zungo zahaho. Heni izo udjo ufanya ngodjo, wandru ngwadjo huvumbwa hizo. Eka uhantsi mafoto ya hawazi, na mafoto na video za danse, kamakini ka we hifa ngazidjo utilwa. Uka Mngu wasa hamba, ونكتب ما قدموا وآثارهم. E athari yaho ngedjo uvumbulwa. Narangaliye mwana woyi, she aya ya mwiso ngarisubutu ramba آخر تلاوة, e tilawa ya mwiso yahahe yaisoma, ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق. Wahe djudo ridjo uredjeyi. Yo haisoma 2000, yaka 1er janvier, mars, hata djana, apvo hafanya ntsu ntsanu ba. Ntsu ntsanu ba. Mnyezi Mungu hamkhitari. Pvahanu aliyo nge harumwa ze rehema za Mungu. Hauka hatumu, wandru watowa ushahidi. Wandru mdjini heni mndru watowa ushahidi. Ukaya heni tengwe la dini laka mdjini ho yede mwana yakolisome Kur'ani. Apvo wamzaya rangu wamdéplacer rangu Mbadjini, fikiriya hoka apvo hakodja Mvuni, yadje yasome, harudi ya rentre usiku iyo wiyo. Mahali ikao ngaridjuwao eze pare zahatru enamna ziliyo. Mi ika wadjibu nadiho leo, she ika wadjibu nitsahe haswa mwana mulo na katikati. Ku ndo yashinde ndo mahala iho. No pvwadzima niyo heni 2000 ye mwana wako dja shione dja isoma. Heni pvahanu pvalo tilawa ya kheri, ye mwana wako undriha. Pvwadzima neze pare mbi. Riziye shiro. Heni pvahanu pva kheri mwana we yakundriha. Yapvo kale wandru mvumbo handjema izo hatumu. Izo hatumu. Haukaya, Mtrume swallallahu alayhi wasallam haonesa ndro. Heni mndru ikao yaroha yende yatsahe ilmu, wala harosheya, wala mnga msawa na mndru yende afanye jihadi. Haroha rangu Mbadjini. Tsimbusa ya Mbadjini, hata Mvuni ya Bambao, yadje yadjuwe Kur'ani, hadja hayisomo, horedjeyi hahundrwa ne ajali iyo, Mnyezi Mungu hamba kapvandru pvanu pvwake ajali yaho ya mwiso, kuna usoma Kur'ani tsena. Yapvo ngariredjeyi harumwa ye hadisi ya Mtrume, yaonesa ukaya, maudu ngudjo baithilwa, yambilwa, اقرأ, soma, ye aya ya mwiso wayisoma duniani. Ngudjo usoma, ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق. ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين. Yo nde aya ya mwiso yayisoma. Yapvo maudu, kuna hamba usome aya ya mwiso wayisoma duniani, nawe hundriha ufa harumwa itupa sha mvinyo. Utsidjilinde. Izo ndrabo. Sha ngodjo ambilwa asome aya, soma hata uwaswili aya ya mwiso wayisoma, aya ya mwiso yoyo, yo daraja ngoheyo. Hazitumu. Yapvo, na bahane zahe hafanya nge harumwa ze mbepvo, insha Allah. Hapvo Ramadhani yao ndjema. Esi rabaki. Esi rabaki. Mraidi ngawo madjini raha kudjavuka. Raidi ngawe ho madjini apvo raha kudjavuka. Heni mdzima ndasi ngutamani yahundre mwana djana bahani. Udjoka qari, udjoka mndru wahe Kur'ani, ikao ngudjo yandza maudu ye hifa. Mndru ambiye ka alhamdulillahi mwanangu dola. Sha ngapvo wandru, pvanu hukaya Suratul Furqan, harambiya, hukaya mongoni mweze dua muhimu, ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. Mnyezi Mungu amba ridomba Mnyezi Mungu yaripve wandru washe na wana watuliza ye matso. Mwana ikao hata umona ngodjo djo djibiwa ho heze ndjema zahahe. Mdrumshe ikao hata udjo mona, eka uro harumwa tabu hata udjo hudja ngodjo djibiwa. Tsi mdrumshe hata udjo hudja, hata ngodjo djo djitse pvanu tsi kodja hundza barindrini. Au mwana iwona asonda beka, bo, eka hatsuri mwani beni hafu hanirosheya. Sha, قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Basi قرة أعين janabhani. Mwana ikao we mmona mutawadhi, mpole, mnyenyekevu. Basi mongoni mwa ze aya ya kudoza ndza hakuu, heni aya ikao nguyo, haswa ngeo, ngevumbwa uhufa. Yo ndizo ikao, heni mwanadamu, ilazimu yarenge ibra harumwa wafati unu. Fumbili, waisheleziziwa, وما تدري نفس ماذا تكسب غدا، وما تدري نفس بأي أرض تموت. Harudi yeye fumbili yo wiyo, hesheleziza wandru kaya, وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار. Ye aya iyo keka hunde huyishiya, ye namna ya kuyisoma, ngodjo rambua, ukasha bese, wihadjuwa. Hususa ndo wakati yadjo pvanu, ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون. ثم إليه مرجعكم. Wakati wasulu pvahanu yapvo. Ohahe dju ngaridjo diredjeyi. Rende rahisabulwa djumwa izo ikao ndo rako ufanya. Mana hama ndoyi. Ridadja kaze, etaji ya ndoka, ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق. Ehe. يا الله، اختم لنا بحسن الخاتمة يا رب. Mnyezi Mungu yanike wamza subra na thabat, waelewe ukaya, ye mwenye usubiri, Mnyezi Mungu yo uwalipva malipvo ikao katsina hisabu. Wanashe wangu, mabani hangu, mazuki wangu, ikao ndo mlo harumwa ze réseaux zinu, karizirumie ze réseaux zinu rahantsi athari ndjema. Ba leo ngapvo wandru ikao ngwadjifahariyo TikTok kaya nde ulo na ma abonnés wendji, we ndo ndjia harumwa konti hama nda iyo, kaitsina twabiya mbi tsotsi ndo katso kantsi, werenga twabiya mbi wetriya. Ngapvo baadhwi yata wowo tsi ndo wazifanyao, sha ngwarengao makalima yahambwa ya twabiya mbi, wezirépéter, ili wandru wazishiye, ngazifanyilwao. Mala ya makalima ya zidwa, au makalima ya twabiya mbi, ikao yambwa ni mdru djina, leo nguyarengo yeye, hayatriye audio pvala hadobwe hanywa, yeye hamba, ike hama pvala yende yahamba. Yapvo wewe reyahamba, ra wewe ucommuniquer wo wandru wazidjuwe ze, e madhambi ngamtsongo andzishwa sawa. Ngamtsongo andzishwa sawa. Yapvo leo ze Kur'ani za Nabhani yazisoma, zilo harumwa ze réseaux, heni wakati wadjubulwa ndzima Nabhani nguhundro ze adjiri izo. Waka izo hatumu. Eka leo waka mwana mdzima, hadja harenge tilawa ila hairenge, haika isibabu, haidjuwa. Adodjuwa kende tilawa kosoma ni Nabhani, Nabhani nguhundro adjiri. Wanashe wangu e, mwana hufa, motro mtiti hufa, mndru hazi ubaki. Baba hadjo tamani, uka umri ya waswili, Nabhani ke pvala hamdzihi yeye. Hadzihi mbabahe. Sha ngaliyo ze ndroso za mbaba mza mwana, yende akodziha mwana wa maha 15. Fikiria, takhayali. Ze ndroso za mbaba yaza mwana, yenda yadzihao mwana wahahe wa maha 15, yamfikizao ile kafu djao. Fikiria ze ndroso izo. Sha pvwadzima nizo, hatsondo rudi ye swibiri ka alhamdulillah kadjafa harumwa ndziya mbi. Kadjafa harumwa ndziya mbi, kadjaundri harumwa itupa sha mvinyo, kadjaundri harumwa bwati, sha haundriha hala mdji wa bavu ya hule, haruha rangu Pimba ya Mbadjini, hata yawaswili Bambao yadje yasome Kur'ani, e ajali nde imhundru. Fikiriya. Yapvo, harumwa janibu mbili mbaba hakana huzni yapvo yadzihawe mwana, sha janibu ya pvili hakana furaha nuka e mwana hahe nge mbepvoni. Uka hafiya, hafu, na hali harosha harumwa usome Kur'ani, hadja hundrwa no mtihani wu. Naredjei harumwa e kiswa yahe mndru ya uwo wanadamu 99, ikao singarelewawo, e Kur'ani rambia ndo ka mndru ya uwa mndru mdzima, فكأنما قتل الناس جميعا. Mndru yatowa roho ndzima, uwo nge hama hatsotowa e dunia kamili. E mndru uwo hauwa wandru 99. So wakati yadja yatsaha yatubie, yambie fundi ukaya, bo fundi, djamani ndje nuse suala, tsifanya dhambi dziro, tsiuwa wandru 99. Hal ngamina nafasi Mwenyezi Mungu yanisamihi? E fundi ula tsamba be ndrini, ewe mndru wauwa wandru 99, e mndru utsamba mndru yautowa roho ndzima, nge hama hatsotowa ubinadamu kamili, hamba wandru 99, we fi nnari. Amba bo, ngena ntsola mhanife hanari, nda ntimize djana, hampweshe hitswa. Hatimize djana. Sha kedjatosha, hende hauzisa fundi wasaya, baka mi tsirwa hitswa. Tsi wandru 99. Tsidja ha mwiso, tsidja tsiuzisa mndru. Yanambia ka mi na tauba, hanambia ka ntsina solution, tsimuwe ili ntimize djana. Kweli ngamina tauba, hanamba ngapvo tauba. إن أرضي واسعة. Amba ka, لا تقنطوا من رحمة الله. Ezi rehema za Mwenyezi Mungu ngizo. Raili ngawe ne roho ngawe niyo pvanu, ngawe na tauba, ngodjo samihilwa ni Mungu. She solution hindri, ngandzao urohe wa e bavu liyo yinu, wende bavu ya hule, wende watubie. Yo nde djutso ngeza usamihiwa. Haroha nambi haroha rangu pvune hata mbitsa mihuli ndo yandzo nde yatubie. Hafiyo ndziani. Sha he niya yatriya ila, habuliwe ze ye milango yahe mbepvo. Na bahani, haroha rangu Mbadjini, yadje yasome Kur'ani Mvuni, haroha Mvuni ili yaredjei Mbadjini, ndende yafunguwe, ajali yo imhundru. Wafanya aksida. Waka wendji, sha Mwenyezi Mungu hamba wewe ndo ni uparo ka wewe ndo, wele mwandzani wangu amhutsa haraka. No waka wane. Mwenyezi Mungu djo hifadhwi wabaki, Mungu yawaeleze ye ze umri, insha Allah. Yawadjaaliye wake mifano harumwa e dunia, insha Allah. Waka wane. Harumwa e ajali iyo. Mdzima akoze she hitswa ha daraja ya hadju. Mdzima akoze le bawa no mndru. E mdzima akozo mndru. Mwenyezi Mungu hamkhitari na bahani hamba uka we ngamhuparo ba ngamwandzo udje. Kapvatsi, nge mdzima pvala yadjuwa ukaya, e mwananyawo ndo udjo koparwa. Wala kapvatsi, wakati kaundo waone ajali iyo, heni mwanadamu wontsi pia. Ngaridjo ka ajali, no wakati ya hadja, yo kena mdjizi. Mungu hamkhitari. Fumbili, mongoni mwa ze alama zaho wandru wema, wo kwado homo hata hale kaure mwanu wade. Wo kwado tabisha wandru. Mwenyezi Mungu kadja kahandze ze, e hali kaundo yakaya, uhawatabihe. Na ula mndru wa mbepvoni. Mwenyezi Mungu, fumbili, fumraru, fumne, fumtsanu, e yahowa ya leo wandru wa mdzihi. Mwezi wa Kur'ani, wasiswe Kur'ani, hakudja ye isome Kur'ani, ye mndru wa Kur'ani, hafu harumwa o mwezi wasiswe Kur'ani. Kwandza yonese. Ukaya Allah, Allah, karido pange ze koli zahatru, ba msafari kao, kautsina barua. Kuna kwerewa barua, udjuho pvo tasi wende wabuwe, e bwati uone uka e bwati ya lettre tserewa, kanga mdjo kone ngwa maudu. Ba ngam amini uka eka heni mndru, ngena bwati ya lettre ika ngudjo kwerewa ni malakul mauti. Basi ngam amini uka siku yadjo hudja, malakul mauti hadjo renga sontsi pia harumwa utsoswali, harumwa utsotowa swadaka, harumwa utsosome Kur'ani. Sha uri msafara ikao, kautsina alerte. Kautsina alerte. Ye haro hende nde yafunguwe baada ya saa yatimizi hosoma. Eka pvala haka hadjuwa ka ngudjo hwenda yahundrwa ni ajali, hadjuka bofu nirentsi shioni, malakul mauti yadje, yadje nirenge oshioni nurihenga mtsosoma toujours. Kapvatsi. Wale kawadjuwa ka pvala wapashiya udo pvadjo koke ajali, wallahi kwadjadjo kawende. Kwadjadjo kawapashiya idje hamba wafanya aksida. Sha pvwadzima nizo, Mnyezi Mungu handziha, opvahanu, pvanu pvake pva mwiso, pvanu pvake sibabu, umfariki hahe. Basi si ngarimshuhudiyao ka haka mwana wa Kur'ani. Haka mwana wahandze Kur'ani. Haisomo, ne alama mwiwono ye Kur'ani ya mwiso yaisoma, ngiyo harumwa ye konti yahangu yapvo ye page officielle yahangu. Wanashe wangu ma TikTokeri, ne ma Facebookeri, ne ma YouTuberi, enye, karido fikiri. Karido fikiri. Mdru atsidunge bezi hata mdru adjirelesa. Ba wo wahundrao mrada heze ndrongoo zinu ndo walo manga. Si rilo Komori, mdru adjo ufanya TikTok hata uhundro wingu, ulatsa mapesa ya bure, kutsuhundro mradi djo walo matajiri. Sho wanashe wahatru wadjitsuwa weze nguo mo Facebook, Komori. Mtaweze crédit zahanyu mdjizinisa, mdjendesa hawazi, bure. Rudi mhundre madhambi bure. Kamtsuhundra mapesa, djamba labda ngamhundro mapesa, sha bure. Maudu djende wafe bure. Urudi utsimbuliwa bure. Karido fikiri. Karido fikiri. Ba kapvatsi udjwere alerte ukaba ngudjo kofa maudu. Nabahani weza hesa zihisa. Hafanya ndjema. Nadula harumwa Kur'ani fomo ntsi ye masihu, hata minuit, yadjuho pvo tasi, yaswali ya asubuhi, yafanye ze adhkari, yadjushiliye udja mvuni yadje yasome Kur'ani, saa 8 na dakika 20 yahundrwa ni ajali, yende yake maarufu. Yapvo iza hafanya, haka harumwa ndrongoo za kheri, hadjushila ndrongoo za kheri, hatimizi ndrongoo za kheri, henda hundrwa no mtihani uwo, ikao Mnyezi Mungu hakompara. Sisi ngaridjidaiyo ka ngasina muo. Eya hambiyalo ka wewe ngodjo enshi hata maha djana. Wakati uwaswili. Na ndo mwezi wa Ramadhani. Ralazimu risinganiye rifanye ndjema, wananya watukufu. Rifanye ndjema, bo wahafa, wowo ngwatamaniyo waredjeziwa wadje waparise marunda yahe Ramadhani. Sisi ngasiniyo ngaridharauo. Ngasiniyo ngaritsabuhao. Ramadhani ngudjo hisa. Wala wandru ikao ngwaabudiyao Ramadhani. Ramadhani ho hisa. Wabandone misihiri yenye. Yenye. Kapvatsi mdru udjuwa usiku wahahe. Karido panga. Ba ntswamini. Lewe mwanamshe, awe mwanamme, awe mbaba, awe mdzadze udjo ka Farantsa, ngu préparer yadje vacances mwahani, yatswenda yandja mweze poubelle hene pvanu pvalo kopwa la sardine, na kopwa la rosemary, na kopwa la boisson, yarenga hata mweze valise, yafunge na conteneur ya makopwa. Lo nde le tswi, djumwe matswi. Sha heni mdru yo ufunga. Eshahula djo kodja yale, heni mdru yo ufunga, eze nguo djo kodja yavae, heni mdru yo ufunga isho yadjo kodja alise fami. Eleo, nyi wanashe weze TikTok, enga mtsongo ufunga valise za makopo ya sardine. Nga mtsongo ufunga valise za makopo ya rosemary. Vide. Apvo apvaha pvwandja shonga, mdru ngupvishiliyo, hata madjimbo ya sheri ni ya mahaba, bari yo madjimbo ya shiarabu, baada Ramadhani safa, sha mi ngamhezo kaswida. Risungwa na ritma mwe Ramadhani, heni Ramadhani, heni mdru utunga kaswida ndrahafu, amba pvalo mwezi wa Ramadhani, ula mwezi wa kaswida. Unu mwezi wa Kur'ani, wananya watukufu. Untsi mwezi wa kaswida, wala untsi mwezi wa madjimbo. E magari piya, Ramadhani, kaswida, Kur'ani. Ramadhani yehisa, katsuwa yatimize sita, madjimbo ngandisao. Madjimbo ngandisao. Na mndru nadjipvime. Ukaye swala, mndru ikao nguswali za kweli, تنهى عن الفحشاء والمنكر. Yo uziya mndru nambi, mongoni mwe she pvimiyo sha udjira mbwa keze ibada zaho ikao ngofanyo, kazitswenda pvahanu, ndo wakati waswali, direct wandjiya harumwa mbi. Yo alama ya udjipvimisa uke pvala ntswele tsifanya sport, omwezi wo hifa ngodjo ndja mabra. Yapvo ngaridjeshelezao, hasontsi piya, ukana ridopanga msafara ikao kautsina alerte. Msafara ikao kautsina wa namna ya udjo kawewa message. Nuhu wude yaenshi maha mindji, rahaneni mndru itsoka uyontsi. Hauzisilwa, namnadje waone dunia bo Nuhu, ba huyenshi maha shihwi ya kamili. Amba ntsona matsilo mlango wa banda, tsirosho mlango wo pvondze, omlango wa hari. Wo Nuhu, yaenshi maha yoyontsi piya, hamba ntsona matsala obla, tsiroho mlango wo fukoni, tsidjamo mlango wa hari. Ndjaona hata mbaladha yahe dunia. We mwanadamu ulwa na maha 15, we hafu ha maha 15. Na bahani hafu ha maha 15. Ngena revu zindji yakaya zipanga. Babahe ngena revu zindji yakaya mpangia. Mdzadzahe ngena revu zindji yakaya mpangia. Fundi wahe ngena revu zindji yakaya mpangia. Mimi ngamina revu zindji nakana mpangia uka mwahani. Nandisofikiriya namnadje ndjo wapve harumwa ze musabaka zo pvondze. Namnadje nidjo mwendjeze, aswali fanya tartibu ya hazi na exercice hata insha Allah, randisombe harumwa ze musabaka zo pvondze. Wendji na wananya, wendji rizifikiriyo. Mwenyezi Mungu ngudjo rinike ze taufiki, insha Allah, rikena mo maha mindji rizireyaliza harumwa wanashe watru, insha Allah. Mwenyezi Mungu amba, mshatsi ndaye, mradjina. Yapvo wewe ulo na maha 30, ulo na maha 50. Karido fikiri ba ula kana maha 15, apvo kadja kayaone dunia ndro. Wewe waone dunia hata wasa wahe yamba mvi wadwesheleya ukaya zika ndzidu. Sha ngo pariso mbaba wa kamili, wa maha 30, nguvuro bange. Mbaba wa maha 80, ngundruho na twabiya mbi za uliwatwi. Engwandzo dunia wiwone dje rahani yo wasa weyenshi mo mbaba. We mwanamshe ulo na maha 25, wambiwa kurantsi ze video zinu ufanya, uze bo mze shiya nirentsi nivive, nde crédit hangu. Kapvatsi mtino crédit na mnirentsi. Inu nasaha. Inu nasaha ridjinikao hasontsi piya. Ripango msafara ikao kautsina namna udjo ulahwa. Kapvatsi ndo udjipanga ha ndjema, na udo tamani, ndo mana kwata Mtrume swallallahu alaihi wasallam, wahenu wakati waswaliyo, mongoni mweze ndrongoo ya kuzamba, yo hambiya maswahaba ukaya namswali, ike hamba inde swala hanyu ya mwiso. Yapvo heni mndru unyenyekeya. Na ritsorenga mfano wakati ikao ndo wadjo undriha ngosoma Qur'an. Malakul mauti hadja hauhimiliya hamba uka bo mze, pvanu mtsonde ure swadaka yapvo, ili ni préparer. Amini uka hudjolekeze roho yahaho, neni yahaho, ili hotimizi pvala Mwenyezi Mungu yake radhi nawo. Basi heni mdzima ndasi, na dwele uka, e baba ntsi leo. Mtrume swallallahu alaihi wasallam hazamba ukaya, kahushelewo pvo tasi, فلا تنتظر المساء. Utsido djino sandjizi uka ngodjo waswili masihu. Neka huwaswili masihu, utsido djino sandjizi uka ngodjo koshelewo pvo tasi. Ile Mtrume hakandza arifanye. Hakandza yarambiye ukaya narido, nariréveiller, naribuwe matso. Naribuwe matso, Ili mradi wele ukaya, manena mne mwana maya zamba pvo, Hashim, ukaya, kapvatsi réveil, udjo hamba ngolala, afu keka wishiye réveil, de lera udjo kodjuha. Ngapvo rakadasina omwaha djana, raswali tarawiha. Mi utowa mfano, tsikoroha pvanu henda mwe ye daula ya Qatar, 2025. Basi, tsimwambia ancien maire Hadji, ikao nde mwinyi le djumba la pvala, Yemeni ya pvala. Mwenyezi Mungu ngudjo humrehemu, heze ndjema zindji yazifanya harumwa ebavu ya Bambao, nano mdji wahahe, wa Mvuni. Mongoni mweze swifa yakanazo, ye mwananyasi, mze wahatru woyi, hinu wakati omona, wetsodjibu keka humniko mhono. Hata be kwangu nge hule wo humtepela wendende hummono, ili umniko mhono. Basi tsiku enda harumwa ye daula ya Qatar, tsimproposer ya fikira. Tsimwambia ka eke djadjo ka ndjema. Ila hitima mbaba hudo nguifanya. Ikao badjo, le biskuti kolo uka pvala, badjo badjo. Huibadilisha namna ni ndrwadji. Huifanya musabaka wa Qur'ani, ili ritiye raghba wana walosome Qur'ani. Hitima ikayo pvo djioni, wakati no musabaka ukayo pvo masihu, yudambo nde hitima ya mbaba Amera. Ana Abdurahman. Wende mdru wa mwando wanambia fikira ndjema mandayo. Tsamba sha ngamroho maudu henda Qatar, harumwa musabaka. Amba basi enda udje. Apvo hata udjo hudja ndjo unambie ze gharama ridjo zifanya to musabaka wori ufanye. Osiku nakoredjei wiyo ndo siku yakodzihwa. Usiku nakoredjei wiyo ntsodjiliya harumwa ele tanga lahahe. Na yapvo, harongoleya wafate 5000. Harongoleya wafate 5000, hata yahowa, wandru wamdzihi pvahe. Eka pvala haka hadjuwa, uka ngamdjoko pveza haraka. Amini ke fikira djo kapveza ta, haitra ndziani. Kapvatsi. Osiku nakona la Qatar na hadja, ntsodjiliya mwele owafati wahahe rikumswaliya. La ilaha illa Allah. Basi eze ndjema izahahe zisababisha leo wanu wamvumbuwao ha ndjema. Eze ndjema za Nabhani, leo mdji wa Simbusa kamili. Heni mdru ngutsoamba masikini basi. Ze madjilisi zahatru kazitsina mdru wozisomeya. Mna mwana keikao heni tengwe la dini, la hadja ili yakodo lisomeya. Na karitsuwone badala wahahe, la ilaha illa Allah. Leo wanashe watru warengwa ni bange, emazuki watru wendji warengwa ni bange na umafitsi. Heni mna mwana yaoneha yadjushiya ndjema, ngapvo تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون. Wakantsi ha ufisidisha. Ole mwana, ola mwana wa ndo, ola mwana wa Saidi, ola mwana wa fundi Hamada. Mafundi Hamada oka watsata mwana he mdzima yapotea. Ndo rifanye taratibu hata. Ngapvo wanadamu watsokantsi ha upewe namna iyo. Mnyezi Mungu adjurishishiyao. Mnyezi Mungu adjurihifadhi, yarihifadhi yo wana, yarihifadhi hasontsi pia, rende mwendo mwema, maudu ridje rihundre wandru warirehemu, insha Allah. Apvo nasaha yinu, ika wajibu, tanadjosa pvontsi, ndjeno nese nasaha yinu, be inu amana. Ukana Nabhani hafanye zahahe. Hari Mnyezi Mungu he kiasi. Waka Mungu hamba, فاتقوا الله ما استطعتم. Ra Mnyezi Mungu he kiasi udjo ushinda. Hari Mnyezi Mungu hasome Qur'ani, na Mnyezi Mungu hadjaaliya ke aya ya mwiso yadjo kuisoma, ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق. 2000 haisomo, kadjarongowa tsena rangu nde 2000 iyo yapvehwa horeya, hata idje hundre djana pvo masihu, ikodje akidishe uka, وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى. سبحان الله، لا إله إلا الله. Yapvo nyinyi waheze TikTok, no waheze Facebook za madjimbo na udodji tsuha. Karindji harumwa عباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا. Warumwa Mnyezi Mungu ikao eka ngwendao harumwa ardhi yahahe, wo henda ha unyenyekevu, wo kwadodji djusa, wo kwadodji hantsi nodji djusa. Ba djidjuse, djibuwe, udjilaze, opvahanu pvo pvwadzima. Opvahanu pvo pvwadzima, re tajiri, re maskini, opvahanu pvo pvwadzima. Utsike mnayi duniani, ridwende huka mnayi akhira. Be maesha riyaenshiyo Komori wayo, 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 yo adhabu. Utsirudi ritaabiha hunu duniani. Ha shahula. Muda lahadhwa mwenje urengwa. Ze taabu izo zontsi pia. Urudi undrihe kabala ngotsotsa crédit we kantsi we djizinisa. Wetsa crédit we kantsi we wangala twabiya mbi. Tsiparo towa kiswa yadjiri Kenya. Imamu wa kamili. Haundriha ngu swalizo, pvale e telefoni yahe idja filmu za twabiya mbi, idjitushe. Idjitushe. Na pvala ngu swalizo. Mnyezi Mungu hakandza mfedhe hambe kangaliya. Hashiliyo wanadamu waroha. Rilindi Allahu Akbar wataoka. Hasana ya kupe hata kadjashinda. Yeno wakati yamba ngu kome telefoni ngetso nguzi deledji. Pvala katsina hata mba ndrongo ya mradi pvala tsotsi filmu za twabiya mbi. Mwanadamu hama nduwo, ika utsa crédit, ha mapesa yahaho ya uhalali, utsoangala twabiya mbi hata bahi. Utsa mapesa yahaho ya uhalali, utsoangala mpira hata no basi. Wakati ya ibada ze upvira. Naswaha iyo kandza tsikandza nionese. Amana, ha udjusiya, arudi niusiye no wanama wanidungao pvanu, mtso washashi, usiku wa leo mnidungao pvanu. Kamtsi washashi mmono zaidi ya wandru 50 na ikao ngamnidungao pvanu. Inu naswaha ya udjiusiya. Ani la udzihe mwanashe watru, mnashe na hangu na bahani. Djuzise, ebada yeye ndo. Eba, eze ndo nidjiriya, enga mijahiz, etsi djipréparé. Eba leo msafara nilu, haswa niliyo. Eba tsipanga kweli za ushindani rwawe, za unitosho mahala nendao. Ema udu ngamnambe Mnyezi Mungu ndrongo indri, tsifanye ndri. Ndidjo subuti nambe Mnyezi Mungu katsa zinu tsifanya. Pvo rone maswahaba wabashiri wembe pvo naona muo wakore mauti. Tafadhali kasirilala madhambi, redjuha madhambi, reishiya madhambi, renwa madhambi. Si ndera lazimu ke, si ndera lazimu ke ngarirawe hufara hana tsi djindrini. Abubakri Siddiq hamba mimi ze makiri za Mnyezi Mungu tsina uzi amini, paka tsintiye mindru yo mili mbepvoni. Wode yaka, wode ulo swili. Mtrume Abubakri, Umar, Ali, Uthman, hata wandru 10, nyi wandru wa mbepvoni. Raili waona muo. Pvwadzima nizo, Abubakri hamba tsina uamini ze makiri za Mnyezi Mungu, mpaka tsitiye mindru yo mili mbepvoni, tsindjiya. Ndo ndjamba hapvo kweli, izo ndrongo. Na yengu djoka إن وعد الله حق. Izo Mnyezi Mungu yasa hukumu, mtrume ila kadja kwamba basi. ما ينطق عن الهوى. Mtrume heni zo yambilwa zila wahi. Ehe. Nge wewe, utsona dingo. Nge mimi nawe ritsona dingo, ritsona uso, ritso udjuwa izo rafanya, pvwatso hata ze swala riswaliyo, ritso amini kata ngazirengwao. Heni mwanadamu wontsi piya, wallahi, ngudjo mtolo shahidi na bahani. Heze kheri za yakanizo, he mahaba hene Qur'an, nge wewe ushahidi wa hudjo kutowa ndo. Mwanamshe ulo TikTok, utsongo fanya video za twabiya mbi. Utsongo fanya video za madjimbo no djitsuwe nguo. Wasaya watso ufanya wowo sha warengoza hambwa. Na wandru wezi publie, au wowo werenga, wetriya audio, werongowa wowo ikamba la odo wambao. Ngutso djisababisha madhambi, djau, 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 dhwahiri. Kutsina zofanya, sha nge mdru urenge zila zahambwa, udje udodeya, ikamba la wedo udeyo wandru. Yo nasaha tsitowa ha Mnyezi Mungu. Na Mnyezi Mungu ngudjo djaaliya zindjiye harumwa ze roho zahanyu ha Mnyezi Mungu. Ridje rihundre marunda siku ikao يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Mnyezi Mungu yaripve ikhlas, ya Rabbi. Ngaromba Mnyezi Mungu uripvaze ura Mungu wa zitrendwa na ura Mungu wa kweli wa uthibitisha rirumishihe Qur'ani. Esiku Mnyezi Mungu yadjo uritamani, Mnyezi Mungu yake radhi nasi. Esiku Mnyezi Mungu yadjo uritamani, sha rihundre wandru warivumbuwe ha ndjema, ya Rabbi. Yapvo iyo nde nasoma kandza nionese, Mnyezi Mungu ngudjo ridjaaliya, ke makalima nayamba pvanu, riyamba ha Mnyezi Mungu, riyamba he roho, riyamba لوجه الله, ike zindjiya harumwa roho, Mnyezi Mungu aridjaaliye من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله. Ngaromba Mnyezi Mungu, ho ushahidi, ikao ndo rauona harumwa mwanashe watru Nabhani, Mnyezi Mungu mtriye harumwa ze mbepvo. Ngaromba Mnyezi Mungu, ya Allah, hele tengwe lilo pvanu langaliyao e direct. E mwanashe watru Nabhani ngarimshuhudiyao ka haka mndru wa kheri, haka mndru wa handze Qur'ani, haka mndru wa huisome Qur'ani. Ya Rabbi, unu ndo mwezi wa usise Qur'ani. Unu ndo mwezi ikao ndo wasise Qur'ani. Le kume la pvili ikao ndo, le kume la rahma ikao ndo wamtamani wa usiku wa djana. Ya Rabbi, mtriye mweze mbepvo zaho, ya Allah. Ngaromba Mnyezi Mungu, heni mdzima ndasi Mnyezi Mungu, yambe قول ثابت, yambe le kauli la shahada wakati yadjo hufa, yaripve, yaridjaaliye rike mweze mbepvo, pvwadzima na mtrume, ridje rambilwa risome Qur'ani, hata pvahanu pva mwiso, raisoma, djapvo Nabhani yasoma e aya ya mwiso, ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق، ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.